Коронавирусы инфекци ногӕй тыхджындӕр кӕны регионты, карздӕр кӕнынц эпидемиологон домӕнтӕ дӕр, уӕрӕхдӕр кӕны прививкӕ ацӕуыны кампани. Вакцинацийы мӕнг сертификаттӕ уӕй кӕнынимӕ баст цаутӕ дӕр сарӕх сты. Интернеты тыгъдады апарахат сты мӕнг сертификаттӕ чи дӕтты, уыдоны нымӕц. Уый тыххӕй цӕстдард фӕкарздӕр кӕндзысты. Медицинон кусджытимӕ кӕндзысты профилактикон куыст. Ацы бонты Сергей Меняйло ма иу хатт загъта, цӕмӕй вакцинацийы бланктӕ лӕмбынӕгӕй бӕрӕггонд цӕуой. Уый фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц дзыллон информацион коммуникациты фӕрӕзтӕ, социалон хызӕгтӕ ӕмӕ интернеты тыгъдады ӕрмӕджытӕ. Барадхалджытӕ цӕудзысты ӕфхӕрд. За изготовление и продажу поддельных сертификатов о вакцинации против COVID-19 предусмотрена уголовная ответственность в соответствии со статьей 327 Уголовного кодекса Российской Федерации «Подделка, изготовление или оборот поддельных документов». Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы до 2 лет. Если обладатель поддельной справки окажется источником инфекции, что повлечет за собой летальный исход, нарушителю грозит до 5 лет лишения свободы. Уважаемые граждане Северной Осетии, МВД Республики призывает вас соблюдать меры предосторожности и использовать средства индивидуальной защиты.